Ари ауха 3 градуск рҿынӡа аҵаа ыҟан, абри жәба ҩнаҿы ҩ-уадак рҿы ишьҭан быжьҩык ахәыҷқәа. Урҭ зегьы реиҳабу 17 шықәса дрылгоит, зегьы реиҵбу 3 шықәса дырҭоуп. Зегь раԥхьа ишыбылуаз збаз фҩык аиҳәшьцәа рашьа заҵә Саид иоуп. Уи иаразнак ашәара захьӡыз ихаҿы иаамгакәа ихәыцит аԥенџьыр ԥҽны иаҳәшьцәа ралгара. Ус иагьыҟаиҵеит. Амца иалеигаз иаҳәшьцәа хәыҷқәа руаӡәк дышьҭыхны аԥенџьыр аҟынтә дыԥеит. Нас иани иаби рахь дыҩит. Асааҭ 12 раара аалахьан, аха абрахьтәи аган ҳтәоуп ҳара, егьыр. Нас абас ахәыҷы дыҩналеит, замыкание абас, фҩы ауп. Ара абрахь ҳтәоуп, астоловая абри аган. Ара спальня, убри асынтәа лассы инсаннеи, убри аспальня ашә анаасырт, убри акагьы убаӡомызт, амца акхьан. Ахәыҷгьы уа даҟан. Ааи, ахәыҷқәа азнык азыҳәан иҳазымԥшааит, аха нас иалаҳгеит. Агәылацәа рахьтә зегь раԥхьа аҩны амца шакыз збаз Руслан Адлеиба иоуп. Уи аамҭазы ашықәс ҿыц идырныҳәаларц иҭааз исасцәа наскьеигон. Иаҳаит амца зкыз ахыб аҿҿаҳәа абылбжьы. Асааҭ 12 шаҟаз ашифер абжьқәа геит, амца ҳбеит, ҳаҩн ҳааит. Ҳанааи, ахәыҷқәа аӡәы уахь даваԥсан, аӡәы арахь даваԥсан, аб дыҩналан ихәыҷқәа имбеит, деимдо амца дагәылагыланы. Аҩнаҭа аб Руслан иулакгьы илшеит ихәыҷқәа зегьы амца ралгара. Анаҩс иара ихаҭа ахәышәтәырҭахь дыргоит амца иаблыз ацхыраара иҭаразы. Аха даанымгылакәа иаразнак иҭаацәа рахь дхынҳәуеит. Даара ицәыуадаҩын уи ауха ихҭигаз агәаларшәара. Аб данааи, ахәыҷқәа ахьышьҭазгьы амца иҩналахьан. Наушьып, деимдо дыҩнан ахәыҷқәа, аӡәы аугыл дыҿкатәазаарын, амца уже хцәы былуп, егьи хәыҷы дбылуп. Иазгәаҭатәуп аҩны маҭәа ҳәа акгьы шырзалымгаз, амца иалаблит ирымаз зегьы, рыхьӡ зҳәо шәҟәыкгьы аанымхакәа. Агәылацәа изларылшо ала абылра иақәшәаз ацхыраара рырҭар рҭахуп. Ацхыраара ҟарҵозар, ҩымз-хымз рышьҭахь акәӡам ианааӡатәу. Абыржәоуп, иахьа, уаҵәы. Ҳара иахьа агәылацәа еизоит, абри иаама ижәбо зегьы-зегьы аамханы ааикаҳажьуеит, уаҵәы иаҳзааргара ахыбра ҳалагоуп. Абри абылра аныҟала нахыс, анаҟала убра ҳаизеит, нас аҷкәынцәа зегьы, еизаз зегьы. Убыс еибаҳҳәеит, аҷкәынцәагьы, аҿар аибашьцәагьы зегьы иҟаз, ԥара зқьы-зқьы мааҭ иадамзаргьы, иҳазлышо иаҳа ҟаиҵартә, убыс ҳрыцхраартә абри Чқьалан Руслан иҭаацәара. Раԥхьатәи цхыраарак аҳасабала агәылацәа ирылшеит абылра иақәшәаз ааигәа игылаз иҭацәыз аҩны рыҩнаҵара. Араион анапхгараҿ акәзар, араҟагьы иазхәыцуеит изларыцхрааша. Ҳаргьы араион ахьӡала иҳалшо ала ҟаҳҵоит, абас аҷкәынцәагьы абас иазаҳгеит, аӡәы ирылшо жәамаҭәақәак рызнаҳгоит иахьа, насгьы еиҭа иҳалшо ала ҟаҳҵоит, ҳрыцхраап, уаҳа ԥсыхәа аам ҳармыцхраарц. Нас ҳара ианеилаҳкаа уи аҭагылазаашьа, ҳаргьы нас ҿлымҳара ҳаԥшит, амаҭәақәа еизыргаз дара ирымақәаз рхәыҷқәа рыҩнынтәи иааганы рхәыҷқәа рҟынтәи абри аҩыза ацхыраара рырҭоит. Ахәыҷқәа ран, аԥшәмаԥҳәыс Инга Блотиа, рҵаҩыс аус луеит ашкол аҿы. Алахшара иршәырҵо шрымам еиԥш, ирымам изаҟаразаалак рҵага шәҟәыкгьы. Ари аҭагылазаашьа даара угәы канажьыртә иҟоуп. Аха иҟоуп агәыӷра ауаа ргәырҩа иазнырмыжьып ҳәа, ҩаԥхьа ари ашҭа ахәыҷы аччабжь ықәыҩып ҳәа. Нисфа Рышԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.